Jalado HKBP Jalaluro Cimahi, pasahaton sudiruas, do tamu namar minggu sadarion, suak saunido dihamu amanami nanami, hahanggi pinaribot namang do ti ibadah melalui live streaming, selamat beribadah ma dihita, tapuji matuata, merhite di nomor 74, memuka sanet sada sa rodi ayat tulu. Marhite-hite gorni debata ama, dot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di perbadian atau mapalangi dot tanoon. Amin. Debata do hapurisota dot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan, akan namangunay tuhita, di bahini, dang mabirhita na pibalik tanoon, jalalalo-lalo akadulu, laho mga rongrong tutong-atongan ni luat. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok kami mauleate tuho sian nasa roha nami, ala di joho kami sian naulomun tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus,
Sai dirajai todim na badiai mahami, asalam gaddah porsiaun nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binahen ni portibion, asasahat tami rabrot akan porsia di guarmu Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tapuji Tuata merahite den orbitu pulusada. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik palimahon, satu patik pasapuluhon, songonoma didok disi. Ikon pasangapom mudo natorasmu, asa mertua ho, jalaliling mangolu di tanah nalio ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, idosana, atong rakmay do gugumay tatutuhat talamo lahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na barto patik mi. Amin. Tapuji itu atta merahiti di nomor 124. Lo jajah
dosa tu adu pandiri bata mertangi yang mahita. Ali itu ande bata amanami para siroha na sumurung na pengudo hami di jolom mertangi yang tuho. Dada na mga sahon hati goran nami na mga sahon asisi roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Saya sama dosa nami sa luhut na. Saya sungguh lima roha nami. Asa mubah rohor pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Satokid doho tadikon. Alay papungok kumahom se marhite-hite akka asin ni roha godang. Tagan di parpiarin muruku. Hutabuni hutbohik ku satokin maradopok ko. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madidibata na digijang. Amen. Tabuji tu atta marhited di nomor 443. Tatang yung mahatan ni bata di minggu ta sedarion imanagabi turpok epistel na dienes siya nulaw ni Apostol Bidu 10 mamuka sa ayat 24 sa rodi ayat 43 tajahama na marsikat soring. Dungi makuling ma si Petrus nin nama nunga takas dabo rohaku na sosi dabohi di bata. Ditongo si banado hatana tuak ka anak Israel, lahu mamaritaho dami marhitis ya Yesus Kristus, ibanado Tuhan ni saluhna.
Lima taringot tu Yesus nasian Nasaret, naminiahan ni debata marhite-hite to di perbadia dohot hagogoon, na bardalani do ibana mabahin na denggan, jala pahisaro sudi akan na pinatuduk ni sibolis, ay di dongani debata do ibana. Di pahe de bataro ibana di hari patuluhon, di lehot do ibana tu hapataron. Jala di dokot do hami majamitaho dohot makatidakot tunatorop, kabua ibana doi natinudo ni debata hian gawi panguhum di akka na mangolu rodi akka na mate. Ido sahana mertua do nato mangayun hatani debata jalan na upiopsa. Amin. Maredeta Sabukwede nomor 512 ayat 2 do ayat 5. Nunga monang di jabum hatanai, hatai di pukti husi jatari, ido habis tarana suburungi, jupang do buru sude manoni. Tidak kumaha porsiao tai, songon nahi na tidak kun didongata sa porsiao disadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dosan, na palangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabagabia setor di perbadian, adorak sawabuan. Ido tuhata na tumaun na gernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpazal di bana di hau pinorsilang, na tuat tu barorotaro dung di tanong, na mula mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahul tu siam ni debata Jehovah, amanai pergogono satu dosani, di sima ibana pai mamulak sagut tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dohot namate. Au porsia di tod di porbadia, jaladok sada huria na badia,
Huria atau paniala Kristen akan abadia. Do dihasesan di dosa. Do diatai namandok. Mula mangulur sogot dangyala nong mate. Do dia nguluan nasora suda. Amin. Tabegi majo tikting nama sadi minggu tas sadarion. Ni Huriata di Minggu 10 Januari 2026 na parjolo guarni Minggu. Ia guarni Minggu ta sadarion ima Minggu parjolo dung Epipanias. Jala topik ni Minggu ta sadarion ima Jehovah manogu tanganmu. Namangihut ima koordinasi parhalado di hari Selasa 10 Januari 2026 koordinasi parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon pilihan bulanan di bagasan Minggu tasadarion Minggu 10 Januari 2026 diganup par mingguon patu paut tado pasahat pilihan bulanan di bulan Januari 2026 pasahat otamai di napapungu pilihan padua hok kita hujolo tapasahat ma amplop pilihan bulan atai tu inganan nong pinarade alani i tapasahat ma sian hapor siauta napaupaton titing parjolo naing marbagas naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima saudara Rianadri Oktariansah AMD anak Niamata Imin Sarimin Tubuni Inata Inang Betty Boru Simajutak namaringanan di jalan Melursia nomor 10 blok 15 Ranca Ekek ruas Nihuria Gereja Kristen Pasundan Jemaat Bandung Dohot Orwana Saudari Imelda Febriana SM Boru Sidabuke STRT Boru Nyamata Amang Elbinal Sidabuke Nahinan Tubuni Inata Sri Dewi Yuniati Boru Silalahi Imana Marenganan di Bukit Paku Sarakat 2 Blok A2 nomor 20 Sada RT Sada RW 20 Tolu masuk Wiksia ruas Nihuria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Pamasumasuon di hari Sabtu 24 Januari 2026 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah dimulai pukul 08.00 WIB. Namangihut pembongkaran pohon Natal. Di hari Jumat tanggal 16 Januari 2026 patu paut tado pembongkaran pohon Natal dimulai mai pukul 00 WIB disialani pinangidoma tu saluhut parhalado seksi perempuan Sude Panitia Natal Umum 2025 dan Tahun Baru 2026 Dohot Panitia Natal Kategorial namangihut acara perjamuan kasih sekolah minggu. Sekolah minggu Nihuriata naing patu pawon acara perjamuan kasih Imadiari Minggu tanggal 10 Januari 2026 waktu pukul 8.30 sahatu pukul 10 sadawib inganan gedung sekolah minggu manang gedung Dr. IL Nemensen. Dimohon kehadiran adik-adik sekolah minggu mulai dari kelas PG, TK, A, B, dan C. Songoni mamanginang titing nama ragam di Huriata mauliatema Horas Madihita Salutna.
Tapuji matu ata merhidet di nomor 750 lalu memukka sada do udukna ut mata pasahat pilihan sada A dot sada B. Jauh Bapa ngurupi di siulan di lehut pos di roh di gadut tinggi si patah ganggu hapor seyandi jamo tok Tuhanmu menjaga bumi. Jauh balas di roa saleleng olumi ibadah haruruan dinasana uli ai di sari hon Yesus sude narikoti alason paduhun di Yesus Tuhan mi. Jauh Bapa ndongani dina porseai ibadah patuduhun nasi dalanami asa marolop polop hodi ujunai ibanadu dungunmu Tuhan nang suguti. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata di minggu tasadarion imanatar surat di buku ni panurirang Yesaya bidu 42
Mamukkamai sian ayak sada sahatu ayak sia hujahama. Idama naposoki nahutugu nahupiliti hasudungan ni rohaku. Nunga huape hotodiku tu ibana. Taria sonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana. Jaladang patu begi honon na suarana di alaman. Arung naung marosaki. Dang laos ponggol honon na. Jala subu na marnehe-neheti. Dang laos ito panda. Hobar tu hasitongan taria sonon na uhum. Dang ololoja ibana manang matdate. Paima di pahot uhum di tanoon. Jala akka pulo-pulo makalungut to patikna. Songonot dohatani debata Jehovah sito palangit. Dohot na paherbak konsa. Na pajarar tanoon rodiaka suaswanan na. Na mangalehok kosa tu bangso na maringanan di atasna. Dohot todi tuaka na mardalani disi. Au. Jehovah nama Joho marhite-hite hati koran. Jala au manogu tangammu. Saira motakku doho. Jala lehonokku doho bahet bangso parjajian. Bahen panodang diaka parbegu. Mamuha akamata ni halak na mapitung. Parwarhon sian hurungan halak na tarhurung. Siap bagas hurungan halak na maringana di hahulomon. Audo Jehovah, ima goarhu, jaladang lehonokku hasangapokku tuna asing, manang hamuliaukku tuaka gana-gana, panurirangon akan sian narobi, idama nungaro, jala akan nabura audo pabuahon, tagan somar tubur dope, nungahu patubegehon tuhamu, ido sahana. Orang semua dihita manginang. Selamat terbaru. Alana lagi musim do benang martabaru ake. So malmai do di marga jadi mau lebih nerek per minggon. Toima na marminggu di terbaru ni akamarga maran waing bangso onin narohake. Tapola salai mo asal ma tong beribada na sida martabaru di siake. Irotong. Nah, amanginang adong do halak batak madok sonon. Dada si manuk-manuk si botarat doranin na. Dada si todo turpuk si ahuk lomo ni roha. Dang adok kabe di bagasang ngulu ni bawon na tertodo turpuk ni ba. Dang tarahu takkal lomo ni roha. Daung. Alai memang jolma na mangulu, jolma na berusaha do di bagasang ngulu. Jadi au sugari nama tertodo hita turpu kakamanginang. Boy marado honota ikut tubuh siap presiden kiam menyakitaki. Asai toranak ni presiden. Manang tubuh mamora. Manang tubuh gabe songonon doh lan na asing. Alanilo memang di situasi doh kondisi manangah habe di halak Batak. Gabe di dok di dangadok situ do turbugon. Dak siahu tolomo ni roha. Na roido, na adongido, na hobbarido sudi ninna. Toho mai tutu. Salah satu contoh na paling konkret. Adok kita makboto naik tubuh kita. Adok kamu marcita-cita kamanginang tubuh mau di tahun nasau ninna. Dang adok. Adok kamu marcita-cita marga si baju tak kiam maunya tubuh. Marga kiam maunya tubuh. Manang ilokon. Anggau haduan tubuh margaut do. Nah. Dah. Sudeno ni nunga diatur hot Jehovah. Sudeno ni nunga diatur hot debata di bagasan akka ruhu-ruhu ni parnguluono. Adiga kita tubuh
Manang adiga kita sorak tu bortibion. Siap bortian ni sehita seorang. I sedamong persinuata. Gabe marga ahita, gabe houmaha hita. Nunga tung diaturhon Jehovah noni sudi. Alanido dak pola adong penyesalat di hita. Lahir dimanapun, kapanpun, oleh waktu yang berbeda sama sekalipun. Kan? Memang ngolo do marcita-cita na toras, molo tu hadua gelek ko terkeriting manyanin na. Kan? Alay olo do dak keriting. Adong domat dokon, anggo gelek ko haduan atar wado unang rajo nyanin na, rajo. Kan? Molo lewat parbalum berpultakan dan lain sebagainya. Nah, songonido ngulu ni bangso ni debata. Molo tabereng di son martudu-tudu, nani tuduhon taringot tu ida mana posoki. Nahupiliti martudu-tudu tu Yesus. Na pinilit ni Jehovah, na pinilit ni debata. Alayat dorak somar tudu-tudu tu si nunga adong na pinabaki ni debata laho mangalugahon laho manguluhon laho mangalualuhon soara ni bangso na tongod di parhatobanani deutro Jesaya manang tongon na sida di parhatobanan. Adong do na pinili ni debata lao mangalualuhon suara ni bangsoi lao mangalualuhon parukilon ni bangsoi lao mangalualuhon tangiyang ni bangsoi tu debata ise mabiliti debata sendiri ise mabiliti Tuhan sendiri dangadong jolmai mamilit dangadong nama dokon audo dipilih debata daw alaidung dipilih debata ibana gabe dipabaki maibana marhite akaha sahala dasiat debata panuturion nasiat debata jala molo pehamuak kadongan mertudu-tudu mamuse tu Tuhan Yesus na pinili ni debata jala dilehot do tu ibana toddi ni debata toddi nabadiai lau marhua ai ido mangaturhon sude akka ulaun na pinasahat ni debata tu ibana ulaw na hamay hamuak kadongan nunga huapeho toddik tu ibana tariasonon na mauhum tu akka bangso parbegu manariason uhum do barjolo buasa uhum akan ada, hukuman akan ada ketika kita tidak mau bertobat. Anggo marhamu baut do, dako dauhum. Aladiro idokon taria sonon nama uhum, molo muruk debata. Hona uhum ma akka perdosa. Hona uhum ma akka silaosi hatana. Alai molo marhamu baut do. Dakko nauhum alai dapotan akka pasu-pasu. Nah, molo tajaha nabina ni lembaga Alkitab Indonesia mananglay padurirangot taringot tunaposo ni debata. Iya naposo ni debatai. Iro nelokon na ima napinilit ni debata di ayat sadetakas. Idama naposoki nahutogu nahupiliti hasudungan ni rohaku. Berarti na pinili ni debata hasudungan ni roha ni debata. Ise do na poso ni debata molo di zaman perjanjian lama bai ma akka panurirang na. Molo dung di zaman perjanjian baru saha matu apostel na tu akka sisian na saha tu apostel saha matu partikian noengon jala berkembang mamuse pangatu siota ia akan na pinili ni debata ima halak na dibuan sian hagulapon tu hatiuron igreria manang gereja mema persekutuan orang-orang yang dibawa keluar dari kegelapan menuju terang atong hita lo habe na pinili ni debata
ida ma molo na pinili ni debata habe akan aboso ni debata habe hita di bagasang ngulutta perjolo di dokdo nahupiliti hasudungaki manang hasudungan ni rohaki hasiaki haholongaki. Ternyata akadongan amanginang sada haulion na barjolo di bagasang ngulu ni halak na pinili ni debata ima. Kita adalah cinta kasih Tuhan. Amin. Haholongan ni debata. Atong molo haholongan ni debata. Yano di pasob buhamuna haholongan muna menderita. Daong. Molo dimuruki olo dotong. Dan mungkin molo dimuruki dakya. Debata api olo dimurukan. Alehiado di pasob buhamuna haholongan ni rohamuna menderita. Daong. Kita akan berusaha membuat yang terbaik bagi yang kita kasihi. Kita akan berusaha membuat yang lebih baik lagi kepada orang yang kita cintai. Nah, ketika Allah memilih kita, kita menjadi hasian ni debata, haholongan ni debata, lomodo rohani debata, mitop subbuni apita daong. Lomodo rohani debata, melep apita daong. Alani ido hamuak kadongan di lokma. Asa unang melep subui. Asa unang melep api. Huleyam matu ibana toddi porbaria. Toddi kunin di perjanjian lama. Ruah, roh Allah. Nah, atong akahasian ni debata hita. Nunga digohi toddi ni debata hita. Akahasian ni Jehovah hita nunga digohi tot di ni Jehovah hita di bagasang ngolutao. Nah, molo nung digohi tot di Jehovah no hita di bagasang ngoluta. Maneneng dohonon na di topik ni minggutta sa dario dirok Jehovah manogu tangammu. Atong alahasian ni debataho hasian ni debata hita naung iliat tot dina itu hita jalalaus ibana do manogu tangata asa unang tarsulat dit tita di bagasang ngoluta atong molo pesanga tarsulat dit asa boy hita di pahitcat molo pe olo dabu asa boy hita di togu molo pe sipata tinggang di bagasang ngoluon alai olo hita di pahehe sipata naing tinggang sipata naik tinggang doanin na kor dia teh suada manuk goliau. Nah, atong molo songoli hamuak kadongan molo dung digohi hita jala di tiop tangata adong maulota songonulaw niya kanaposo ni debata ahabay tariasom mauhum tuak kabangso. Yano hujamita hot di sosongon. Nunga mago tanda kutip dah. Nunga mago be istilah tokka. Di bangajarion di na tua-tua. Ngajarang BTWG tokka. Tokka mangda. Pantang memang itu bahasa melarang. Tapi lebih spesifik dope istilah tokka. Tokka dah. Dang boy songoni dah. Tokka mangda, jangan, sepertinya wajib hukumnya tokka itu gak boleh dilakukan. Nah, ala dia molo dilawan, molo dang diului, hata tokkai nakin, bamar-mara manguluna. Tokka doa manakko dah, bamanakko ibana takut polisi. Ano konsekuensi na? Tokka mangin na, diulahon, ujung na, hona takut dan lain sebagainya. Ima hata tokka. Hamuak kadongan na hinahulongan ni Tuhata Yesus, sonari molo di bagasang ngoluta kalak na porsea, naung nigohan ni tot dini debata hita, jalan ni tiop ni tangan ni di tiop debata tangata, taruk ma, tokka, molo dang taulahonaka. Hasitongan ni debata. Toka mangula akan Salomo ni rohani debata. Toka.
Dungi dirok mause. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana. Jaladang patu begi honon na suarana di alaman. Ano maksudnya? Naing dirok. Akahala na ginuhan ni tot ni di bata. Hola tu di bata do ibana mangalu-alu di bagasang nguluna. Hanya kepada Tuhan dia berseru. Dan dia lama mertiting. Dak pangyaron na suarana. Itu. Dia tidak akan mencari kekuatan di dunia. Dia tidak akan mencari kekuatan apapun di dunia. Tetapi dia hanya berseru kepada Tuhan. Contohnya, molo marsoal mahita. Bapak pungok kumanya margasi matupang, mabila au. Dok margasi majutak, dok margasi hobbing, dok margasi naga. Ilo na pangyaro suara di tongani alaman. Alaya kahala naung nitogu ni Jehovah, dang pangyaron na suarana. Ala di botoy mana, hagogoon di portibi, dang boy. Mangalo hagogoon ni debata, dia akan bertekuk lutut di hadapan Tuhan. Martangiang tu debata. Jadi ternyata akahalak na hinaholongan ni debata, naung mian tot di ni debata di bagasang guluna. Ikon si partangiang do ibana tu debata. Iko si pangalu-alu do ibana tu debata. Iko si pangalu-alu tu Jehovah do ibana di bagasan nguluna. Dia tidak akan mencari perlindungan di dunia. Dia tidak akan mencari perlindungan dari kekuatan apapun. Karena dia tahu kekuatan dunia akan tunduk di hadapan Allah. Dirok mangse arung naung marosaki dang laos ponggol honon di palito do dirokon. Ita bay do miyaki dang gabe dibuat tempayan lau menutup asa gabe laos mati. Tahu. Ternyata kehidupan orang percaya Bapak Ibu yang sudah dipenuhi oleh roh Tuhan, dia akan berusaha menjadi semakin baik, dan semakin baik. Ay terkadang olo melek ngulutakan, olo do melek pakirimotakan, olo do neng madelehi tadi nguluhon. Alay mo nung ginuhan nito dinidebatahin na, nang pesipatan neng madeleho, alay unak sampai madele, ingo maditiop Tuhanino tangamu, unang madele. Hehe ma, siapa deleoni. Gabi marsinot dang ma, marsigor gor ma. Bahasa ni akan nak muda nuaing menyala inagan. Menyala. Nah, itu iman orang percaya. Dangolo lo mana jala dangolo mat date. Nah, om masada akan natinodo ni debata, na pinilit ni debata. Goncangan apapun yang ada dalam hidupmu, jangan berhenti berbuat yang baik. Goncangan apapun yang ada dalam hidupmu, jangan pernah berhenti berbuat yang baik. Bereng ma, dangolo lo jaibana manang matdate. Ketika orang percaya berhenti melakukan yang terbaik dan berkata ngalu jabiau, halaki majo, ngalu jabiau, hamu majo, berarti kita memudarkan roh Allah yang ada dalam hidup kita. Berarti kita sedang memudarkan roh Tuhan yang ada dalam hidup kita. Alay ridoko, dango lo mat dati, dango lo mat dili, dango lo jaibana. Jadi hatana songonom mak sederhana. Ternyata Bapak Ibu Saudara, amang inang, halak na porseya, dang gudak si dalian na dingulon. Mabain na dinggan. Dang marsidalia mabain na dinggan. Jesu tungolo hamu marsidalia mabain na dinggan. Molo marsidalia kamu mabain na dinggan. Napa mago hotot dinirewata iro hita. Iro. Memang dia lo tahu mangulahon na sodinggan siya mangulahon na dinggan. Dia lo murah. Mangulahon na sodinggan duake. Dia lo umura mabajuk ni rohani rongan sa mabahin las di rohani rongan. Juk ni rohani rongan tu kan?
Namurama baju rohani dongan. Alay mau lu belas ni rohani dongan. Benar dong istilah madoksonon. Ketika kamu tidak bisa membuat orang bahagia, minimal jangan dukakan hatinya. Mau daktar baik kolas rohani dongamu, minimal unang haciti rohana. Itu. Maka roh Allah itu ada dalam hidupmu. Dia akan semakin menyala, dia akan semakin menyala. Alani hamak kadongan. Molo tabereng sahat tupudi au jahuba nama joho marhite hati goran. Marhite hati goran. Refleksi nanakin hita rusudina jinunay. Di bagasan hati goran ni debatado hita di jo. Dak kita manodo hita gabe si hutot debata. Alay debatado mamilit kita gabe si hutot debata di bagasan ngulungon. Alani lampos marohat tu debata. Alani lam semangat mahita di ngulut tau. Bahasa lam semangat. Topik ni minggu tau luar biasa. Ai Jehovah do manogu tanganmu. Tu dia behita di 2020 nomon. Jehovah do manogu tangatta. Terkecuali hita melepaskan tangan ni debatasian hita. Itu to. Terkecuali kita melepaskan tangan Tuhan dari tangan kita. Ketika Tuhan menggenggam tangan kita, mengarahkan langkah kita, kita melepaskannya dan mengarahkan langkah kita sendiri. Itu berbeda hal. Tetapi ingatlah, Allahmu selalu menggenggam erat tanganmu dan membawa engkau berjalan kemana Tuhan akan membawa engkau. Alani tung di bagasa kategorat dohita dipilih tawangina. Di bagasa kategorat. Jala di bagasak kategorat do tangan nai maniopita. Alani dak pola gabe manol solih hita di nguluto. Dengan cara apa Tuhan telah memilih dan membakitok kita. Tajaha mamuse di padana ibaru madokong. Dung dipilih debata hita. Di lehom matu hita ragam karunia roh. Omma hatarida atta namardala nakin nasomangi topi aka abii. Karunia ragam, karunia roh. Kalau mengajarlah. Mau lu guru imana? Guru mah. Mau lu paruba imana? Paruba mah. Ba mau lu parjamita imana? Parjamita mah. Itulah Tuhan memilih kita. Jadi manangaha pe ulom munaing akamangi naang ingok ma Tuhan itu memilih dia ka ulau mi dengka be ma diulaka ulauna. Di tiok do tanganmu mangulau mi. Alai sotung di palua ho tangan ni Tuhani diganung akka ulaumu gabe manibil ho sian nani lian ni Tuhani nani togu ni Tuhani anggui berbeda hal. Kan? Nah, amanginang semangat terus. Ternyata Tuhan tidak pernah salah memilih kita. Tuhan tidak pernah salah memilih kita menjadi pengikutnya. Terkadang kita yang salah dalam hidup ini menutul lomota, menjauh diri dari Tuhan itu. Ingat Tuhan genggam erat tanganmu. Tuhan yang memilih kamu, Tuhan yang memberikan kuasa rohnya dalam hidupmu. Maka berjalanlah. Sembari engkau menyadari hidup ini, sembari engkau melakukan pekerjaanmu, sembari engkau menikmati kehidupan ini, ingat, kamu dipilih Tuhan, kamu ditolong Tuhan, kamu tetap dilindungi Tuhan, dan kamu tetap diberikan rohnya yang menyala-nyala dan semakin menyalalah dalam segala hal, mempekerjakan dirimu, mempekerjakan, melakukan, mengeksekusi imanmu di dalam hidup ini. Saulat nari siak kategoran na dohita dipilit, hasian na dohita, haholongan ni rohana dohita, dang ado kita nasohina holongan ni debata, atong ingok makaholongi debata, haholongan ni rohami, nama niop tangami, lehon tortong di tiop tangami, udang sitak tangami, sia tangan nama niopo, so tunggabe salamardalak konon di bagasan ngolum, di pasu-pasu Tuhan Jehovah Mahita,
nama niup tangata mardalan di tahun 2020 nomon jala todi porbadiaima na totong mian di bagasan ati-ateta ima si patudu dalat dihita diaka ulaun nadenggan haholongan ni Jehovah doho. Amin. Pasu-pasu mahatam haholongan mudo kami Tuhan. Jala di bagasak kolong mi dohami manaddaho laos marhite holong mima ulah honon nami di haporsion nami tuho sian hati goram mudo dipilito hami asati gor manak kami di ngulu namion ale Tuhan holat tuho kami marsoba holat tuho kami mangalu-alu ale Tuhan di bonani taunon say homa na mangiring-iring lakka nami tu dia bihami ahape ulon nami pahot asiniro ham Tuhan di hami unang pasiding akka asiniro hay siyak kami ruas ni huriam namar sahid pamalum matuhan akka na tongon waing di masa-masa pemulihan dakagwarak kami say homa nama masu-masu na sida na huboto kami dohot na soa pala huboto kami Tuhan mangasihi maho di ruasmi malum may pulih may Tuhan ale-alem doi haholongam mo doi atong pamalum makahaholongam may Tuhan ati arong haholongam mo Tuhan na marsa no ay alani ekonomi na menurun alani perkerejuan na hurang akka ali-alim di Tuhan na pinili mo unang luas marsa rohana Tuhan pergugui Tuhan pahot ta porsyon na madok marsugot haduan adong doho ali-ali na sumurungi lahu patukos sudi doho pabakito nakka naong sanga salvo ali Tuhan ati adong ali-alimon noay na di bagasan ilu-ilu arsa ni roha apusi ilu nay jala patat dahon tunasida di ilu-ilu nay adong doho ale-ale na ale Jehovah di bata natuk mangalehon apul-apul tu ibana ale Tuhan nami jala di bata nami ruas ni huriam diakka ulaun na sigano pari pe pasu-pasu diakka na barusaha leho pangomoan na talu diakka partiga-tiga diakka perdalat-dalat Tuhan unang luas na sida marmara di dalan na songoni ale Tuhan diakka pegawai negeri manang pegawai swasta nakarejo di instansi pemerintah HP Tuhan pasu-pasu diakka pangajari di parsikolahan pasu-pasu pangubati di rumah sakit pasu-pasu ragam na Tuhan songoni dohot alat-alat negara nami pasu-pasu songoni ale Tuhan nang akka ale-ale nami di masyarakat akka kepolisian pasu-pasu lumobi ma songoni nang akka namarlas ni roha ruasmi dinatabak ka pangabahat dinasida dinadapot na akka nasinita ni rohana Tuhan pasahat tu ale-ale mi Tuhan siakodo harwan ni saluhukna homa di papuji-puji homa di sobbana sida ale Tuhan sudah maulaw nami di tonga-tonga ni huriamon hupasahat kami Tuhan atur hok kami homa na mangaturhon ahak kananeng ulon nami sungod dia huriamon tujuluanon homa na mangaturhon dalam memahami pakke mahami akka naposom ale Tuhan secara khusus di bagasan tikyo martangiak kami tu ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton o pumario doli pumario sidauruk ale Tuhan natongon di rumah sakit Boromeus ale Tuhan daku bato kami songot dia ana masa alay marpanit dangiot doi di haporsion na mangalu-alu tu ale Tuhan Tuhan ale-alemi lehot tu ibana hama malumi ala gali pamatang na jalai rumah sakit noai asaboy pitur mulak
Sumuang guguni ali-alimi Tuhan. Haholongan mi. Boy mahami rapak marsaor di tonga-tonga ni huriamon. Mauliate madiho Tuhan. Nang dibagasa partikianon. Pasahaton nami ma. Pilihan nami na umuli tuho. Marhite-hite huriamon. Nang pasahaton nami ma. Pilihat bulanan nami. Dalam nami makatidak ko sudi. Dinggan ni basam na hujalo hami. Buha maroha doho pikiran nami pasahatoni. Mga sahod Jesus Kristus. Amin. Pasahak mapilianmu sian nasa roham doho kaporsiamu tu di bata. Maret de mahitan. Jalo tanganku tiup bawa Tuhan, ai nagaleo somardongan ho, rap dohot ho, hipas doh mardalan, bubulus parma, ran sunang do. Sai toguang si hodi horohaku nai lam sumolhut au tulabung mi ayunangi murado piaulilu mudipil sian hasitungan bi. Ajariang urmundu pehuida malhuatusi pamban misude dung peroso ngaptani purbadia tukesuida sasudi ture. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ringgan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon hara jauh mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutat dahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni uniru di pamataku hosadon gogoki rudi saluhut
alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguar, sai Roma harajom, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matu hami sadarion hanguluan siap hari, sai sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ai ho dona puna harajan duhun agupan rodia sanggapan salele Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita. Selamat hari Minggu.